kelang isi. Amatsi nangke judu. Chetong teta arji ding tuilo di. Kalang. Chu pen chetong bok pulo, hala neli laso tang Dokmoka si do-ik ko, hala nelitum barla sutkom ko, si apor ason si apor bidelo, lasi ne bang non ne Diphu bang lo, ne bang apor do ma chetong lo, si ning arong piklo. Kon bo number pipe bo, o lake laso actor ke level pikpo. Actually ke ne ke level pen le koson ne kali, level ke avelo. Number ke personal number ke chipi no dak mati. Lasi nangtum akhei no nang mathari. Ne mane menmen ke number ke chipi no dak lo. Mane anuttin ta personal ke dorep mati. Lasi kadokave ta labang ke matha nangpo. Ne ta kacheplang chenam kali lo lake. Message lapulo, amo pen lam ingjit thu dithot ason lo yo alangli YouTube channel lo. Bonsitame neli aphrang mena vanglo, lapen pini ta vanglo, lapen experience ke mesen. Ta isi bang asapso experience pusitame kelang hedi kechotum dopikpik mati di angtan men ke bang. Kalang. Labang ilo, dustbin isi dak do-ik, ladak si power vet nangpo, kali pulote chotang-et jatang-et ong tilup vet si di nangpo. Non ke sisa ta panghang kangdak amo hadak ta sak ak jongjong lo yo. Komat ong koson ne si kehum thulo, bikang vet lo non bang ke. Lasi nanglitum tame sisa theklok pulote hum det si bi vet nang. Athema nang lo ne, ne lo ne, komat lo ne, kephui kemethang Karbi lo. Tarlo. Lapen lasi kadokave ta dak pingning nangchodun tame la sisa alam si amo chethan lo non bang ke lahai ta wardun chuang ong pulote dak amatsi ekdom lo keterji. Lasi non abang ke chotang-et juntang-et nanglitum picnic vang pusitame lahai polythene hai kecho isi a-polythene kevar adim do-ik, elong dim pangsom kangvet no. Mo bang phreng lo pulote arni methor po. Lasi methang adim chinghon lonang. Lapen ke neli non lason keningje re le nanglitum ta chevar kangke jat kangke puli nanglitum ta maximum ke-ongdun atum ke kalang lo, lahai chelang lo, chevar kang-et chebi kang-et si dolo. Lasi hala kechebi be atum aphansi neli non kejong dam kangtung lo. Lahai bang e chirim kangvet, bivet, damvet. Vano ne dak kedo me non engsam dok. Lasi kadokave ta lapulo chethan chimum seroi lo ne. Ne ta kechok lep kalilo, nanglitum ta chok lep kalilo, lapu chepakeng ponbom lo pute mo arnisi ke la-an sosi langme pu ladak. Kardom. Video si click bompo mehai atum abang ke. Amita do-ik lo yo non abang ke. Non abang ke. Tovar abang ekdom sabso problem dochot aphrang pen non. Lang kedam ke. Ha? Alu bomlo. Semua ne son lo experience. Break dak bo. Na, na lu, chon na lu lo. Sam kap ko mepik. Kapan pale dan na. Arlu noi, arlu moi. Arlu noi, arlu noi, arlu noi. Arlu noi. Ko pane namu. Arlu. Langkit ke barikha ba kap langkit. Kopi ha? Dak alang sun long, sun long nangli rong ma ingsam le dumi le. Ko dorong mehang er lo. Bye bye. Nenek ta deh.